le grandi minchiate di xyudr esci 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 nooo nononononono Ma Cristo Cos'ho fatto Cos'ho fatto E volevi Guarda che faccia Guarda che faccia Non se l'aspettava Guarda che faccia Ma io faccio una merda Ma io faccio cagare alla merda Faccio cagare alla merda Alla merda faccio cagare No vabbè amo così dai Così no Non ho parole raga Non ho assolutamente parole raga No vabbè raga così non ci siamo raga No vabbè raga così non ci siamo raga Eh ma sei una merda Ma perco diavolo Ma gli ho sparato in faccia Ma io boh veramente Ma Cristo Ma gli ho sparato in faccia Adesso vorrei sapere Adesso vorrei sapere Adesso vorrei fottutamente sapere O sono stronzo O sono un coglione O faccio schifo O lui ha la mamma che andava veramente A pagare con dobloni d'oro Così che camminava C'è un problema Me lo merito Me lo merito me lo merito Sono un coglione Sono un coglione Sono un coglione Ma come fai a sbagliare A giocare così Grazie a Mario Buonasera noto joker Serio Ma come porco diavolo Faccio Cristo Ma porca puttana Di quella merda Puttana Della troia Oh basta Oh basta Sta figa da sempre sopra Puttana maiana Devono essere Sì ma come cazzo salgo Che c'ho un muro davanti Figa Pure voi Stanno facendo team Sì Ma Cristo Figli di puttana Pezzi di merda Ma vaffanculo Vergoglia di merda Metti su sto cazzo di lama Per favore Porca miseria È inutile che te la prendi con me Non me la prendo con te Invece sì Mi stai trattando male Non ce l'ho assolutamente con te Eh allora Sì ma sono due figli di puttana Ma scusami Ma come si fa Ma che cazzo vuol dire Cioè figa In due con me Cioè boh Vabbè GG Comeriggio Comeriggio non c'è Tra la una Oh è questo è questo è questo Ok I think I see them Wait for my mark Target acquired 3 probo No vabbè dai Cazzo Ma chi è Ma chi cazzo sei Devi urlare così forte Porca miseria Ma chi era Devi urlare così forte Ma scusami One eternity later Io I ain't here for the money I ain't here for the fame Though it might be nice To own a jet plane I'ma do it all for you Come along and see it's true But the world is pretty cold You might need a spider too I'ma put a ride on ya Came from California Tryna make it a life In school they never taught ya Dreams of my own I've been working from home I can do it on my own But sometimes it gets cold Like Tell me where I think what do you mean And what do you mean Cause it's cold outside And I don't know why I'm just living my life I'm just living my life Nothing's what it seems Got right I'm a dream So the world fell free So enjoy the world please I'm just living my life I'm just living my life There's nothing to want more Nothing else I wanna see Then grab a mic Hit the stage And kill it on the scene Persevere from my team So they can acquire cream Find out what the words Pays off really mean Breathing life to a dream I'm just living my life to a dream When I'm running out of breath Or I forgot how to breathe It's been colder than ever Nothing like I remember Like spring is the winter And every day is like the summer So bring out your coats Bring out your sweaters And we'll tell them what you want So the most beautiful Partita Da ottobre del 2017 GG And I'm not Riuscivo a prendere in mano Il pompo GG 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 GG